Ráðamenn G7-ríkjanna sammæltust að bjóða fram aðstoð við að ráða niðurlögum skógarelda í Amazon á fundum sínum í dag. Utanríkisráðherra Írans mætti óvænt á fundarstaðinn í Frakklandi. Íslensk stjórnvöld ættu að tala skýrar gegn átökum á norðurslóðum, segir sagnfræðingur. Heræfingar hér á landi samræmist ekki friðar áherslum. Hann óttast að Ísland geti dregist inn í átök stórvelda. Meiri harka komin í samskipti mótmælenda og lögreglu í Hong Kong. 10 voru flutt á sjúkrahús eftir átök í gær og lögregla hefur beitt bæði táragasi og vatnsslöngum gegn mótmælendum. Veðurstofan vill vakta betur skriðuhættu víða land og hefur óskað eftir fjárveitingum til þess. Framkvæmdastjóri hjá stofnuninni segir heppni að enginn hafi orðið fyrir þeim stóru skriðum sem fallið hafa síðustu ár. Skóla- og frístundaráð Reykjavíkur ætlar að skoða að minnka framboð af dýraafurðum í grunnskólum borgarinnar. Samtök Grænkera hvetja sveitarfélög til að draga úr eða hætta að bjóða upp á dýraafurðir í ljósi hamfara hlýnunar. Komið þið sæl. Fundir G7-ríkjanna héldu áfram í franska bænum Biarritz í dag. Utanríkisráðherra Írans mætti óvænt til Frakklands, en eitt af því sem ráðamennirnir ræða eru leiðir til að draga úr spennu við Persaflóa. Það var nokkuð létt yfir ráðamönnum sjö stærstu iðnríkja heims á fundum í franska bænum Biarritz í dag. You know who this is, as everybody knows. It's going to be a fantastic prime minister, I can tell you. We're going to do a fantastic deal. I get some fantastic mini deals. Last time we had dinner, it worked out. I think it was fantastic. It was fantastic. Bien joué. Not finished. You did very well last night. My God, that was a difficult one. We're having a good time. Það var meira að segja samstaða og gleði á fundi þegar Boris Johnson forsætisráðherra Breta og Donald Tusk forsæta fulltrúaráðs Evrópusambandsins þrátt fyrir yfirvofandi útgöngu Breta úr sambandinu. A demonstration of the closeness of the UK to our European friends which will persist beyond October the 31st whatever happens. Yeah, I couldn't agree more. You couldn't think that's right, that's the spirit. Auk sjömenningana mættu til fundarins ráðamenn frá löndum á borði Spán, Rúanda, Ástralíu og Indland. Aðrir gestir mættu óvænt. Miðan dag í dag lenti flugvél íranska utanríkisráðherrans í Biarritz eða meðal þess sem ráðamennirnir sjö ræða eru leiðir til að draga úr spennu við Persaflóa. Hann hitti þó eingöngu franska kollega sinn, ekki aðra ráðamenn á fundinum. Samkvæmt upplýsingu frá Hvíta húsinu kom það Trump á óvart að frétta að fulltrúi Írans yrði í bænum helgina. En Bandaríkjastjórn sagði upp kjarnorku samkomulagi við Íran í fyrra, auk þess að hafa lagt háa refsitolla á landið. Nobody saw this coming. And what's really significant about it is something like this has not happened before in certainly in recent memory in the G7 and really ever. This is a big diplomatic move on the part of the French hosts to advance the agenda as concerns the Iran deal. Meðal þess sem ákveðið var á fundum dagsins var að rétta fram hjálparhönd vegna skógareldana í Amazon. Il y a une vraie convergence pour dire on se met tous d'accord pour aider au plus vite possible les pays qui sont frappés par ces feux. Il y en a plusieurs, ce matin la Colombie a fait appel à la communauté internationale et donc on doit se montrer présent donc on va finaliser cela. Á meðan ráðamenn sátu á rökstólum sýndi franska forsetafrúin Brigitte Macron betri helmingum ráðamanna allt það besta sem svæðið hefur upp á að bjóða. Eini karlkyns makinn, eiginmaður Angelu Merkel, var hins vegar fjarri góðu gamni. Íslensk stjórnvöld ættu að tala skýrar frið á norðurslóðum, segir sagnfræðingur. Heræfingar hér á landi falli ekki að boðskap þeirra að svæðið eða vera laust við átök stórvelda. Hann óttast að Ísland geti dregist inn í deilur. Mike Pence var að forseti Bandaríkjanna væntanlegur hingað til lands 4. september og stuttir síðan Mike Pompeo utanríkisráðherra kom hingað í febrúar. Þingmenn stjórnarandstöðunnar hafa gagnrýnt Guðlaug Þór Þórðarson utanríkisráðherra fyrir að upplýsa ekki að ástæðan fyrir komu Pence sé meðal annars að ræða landfræðilegt mikilvægi Íslands og norðurslóðum og aðgerði NATO til að bregðast við auknum umsvifum Rússa. Forseti Rússlands hefur lýst yfir að nýgerð kjarnorku eldflaugar sé í vinnslu og nýverið sagði Bandaríkjastjórn sig frá ávopnunarsamningi við Rússa
sem undirritað var í Höfða í Reykjavík fyrir 30 árum. Bandaríkjamenn fjármagnun og framkvæmdir á Keflavíkurflugvelli fyrir 7 milljarða króna. Sumarliði Íslefsson sagfræðingur segist vona að Ísland sé ekki að dragast inn í vígbúnaða kapphlaup. Við skulum vona ekki, en auðvitað svo hætta fyrir hendi og það kannski líka það sem að maður óttast. Alþjóðapólitíkin svo ófyrirsjáanleg núna. Sumarliði hvetur íslenska ráðamenn að tala fyrir friði á norðurslóðum þegar þeir taka á móti varaforseta Bandaríkjanna. Ég held að það sé mikilvægt að íslensk stjórnvöld að þau tali skýrt. Almennt þá finnst mér nú að íslensk stjórnvöld hafi nú stundum átt vera skýrar í málflutningi sínum. Þau fáu þá prik fyrir að hafa reynt að halda á lofti mikilvægi friðar. En samræmast heræfingar hér á og við landið því. Það finnst mér ekkit sérstaklega. Ég held að það sé óskilegt. Því lágstemdari sem að pólitíkin á þessu svæði, því betra. Það alls ekki hægt að taka undir að það sé til bóta þegar að staðamála svona viðkvæm. 10 voru flutt á sjúkrahús eftir átök lögreglu og mótmælenda í Hong Kong í gær. Það sló sömuleiðis í brýnu milli þeirra í dag og lögregla beitti bæði táragasi og vassslöngum gegn mótmælendum. Þá hleypti lögreglumaður af byssu í mótmælunum í dag. Það í fyrsta sinn frá því mótmæli gegn stjórnvöldum í Hong Kong hófust fyrir í sumar. Lögregla hefur verið sökuð að beita mótmælendur hörku. Aðstandendur lögreglumanna komu sömuleiðis saman í borginni í dag til að vekja athygli á þeirri miklu ábyrgð sem lögreglan ber í mótmælunum. Framkvæmdastjóri hjá Veðurstofunni segir mannslíf í hættu ef skriðu svæði ekki vöktuð. Skriðuföll hafa kostað 40 manns lífið frá árinu 1901. Stofnunin fer fram á auknar fjárveitingar til að vakta skriðusvæði betur. Stórar skriður hafa verið áberandi á síðustu árum, til að mynda berghlaup í Öskju 2014 og í Hítardal síðasta sumar. Í síðustu viku höfuðkúpu brotnaði ferðamaður þegar grjót hrundi úr Reynisfjalli áður en stór skriða fjall. Skriðuföll hafa kostað 40 manns lífið frá 1901. Veðurstofa Ísland sendi frá sér minnisblað eftir skriðuna í Hítardal þar sem óskaðir eftir auknu fé til að kortleggja og vakta skriðusvæði. Á veðurstofinni starfar nú aðeins eitt skriðusérfræðingur. Með auknum fjölda ferðamanna eru meiri líkur á að fólk sé statt þar sem skriður falla en margir áfangastaðir ferðamanna eru þar sem skriður falla reglulega eða grjót hrynur úr klettum. Til dæmis við Almannagjá, Gullfoss, á Esju og við Svínafellsjökull. Og þess vegna okkur mikilvægt að fara á stað með þetta verkefni til þess að þetta forða frá tjóni. Það má kannski bara segja að við höfum verið heppin að þessar skriður sem fallið hafa undanfærið hafa fallið að nóttu til. Þannig að fátt fólk hefur verið á staði, bæði eins og í Hítardal í Öskju 2014 og svo aftur núna í Reynisfjöru bara núna fyrir stuttu síðan. Stórar skriður eyðileggja allt sem á vegi þeirra verður og því getur orðið stórslys ef slík skriða fellur á byggð, sumarbústaðasvæði eða fjölmenna ferðamannastaði. Við höfum séð að það verið að byggja upp ferðamannastaði jafnvel á þekktum skriðusvæðum eða mögulegum skriðusvæðum og það auðvitað þá tjón á mannvirkjum og auðvitað fólk líka í hættu, það líf í hættu þar sem að það á við sko. Meðal annars yrðu notaðar gervihnattamyndir og nákvæmir tómælar við vöktun. Þá þurfum við annan skriðusérfræðing. Veðurstofan áætlar að kostnaður sé 33 milljónur ári til 3 ára. Það að fjölga þessum skriðum sem við verðum varð við og þær eru að vera stærri og meiri. Og það þetta er kannski ein birtingamynd loftslagsbreytinga sem við erum að horfast í augu við. Það sem af þessu ári hefur Umhverfisstofnun lagt fram 14 kærur vegna utanvega aksturs. Teymis stjóri hjá stofnuninni segir að verið sé að skoða framferði nokkura ferðaþjónustufyrirtækja sem noti utanvega akstur í kynningarefni. Landverðir afmá för eftir utanvega akstur nánast daglega í Friðlandi að Fjallabaki. Þar hafa borist 100 ábendingar akstur utanvega á þessu ári. Það er meiri vitundavakning á meðan almennings. Ég myndi segja að kærurnar væru svipaðar og undanfarin ár. En meira kannski að koma frá almenningi heldur beint frá okkur. Utanvegaakstur bannaður samkvæmt lögum á Íslandi. Umhverfisstofnun hefur kært 14 utanvegaakstur land allt í ár. Að auki eru 3 atvik til skoðunar. Tvisvar hefur utanvegaakstur í fjörum á Suðurlandi verið kærður til lögreglu á þessu ári. Þá var utanvegaakstur í Soginu kærður til lögreglu, eins og framkom í fréttum RÚ fyrr í sumar. Tvisvar á þessu ári hefur þurft að afmá för eftir utanvegaakstur við Helgafell á Reykjanesi og tvisvar á Hengilsvæðinu. Auk þess sem kærumál hafa komið upp við Rauðhóla í Reykjavík, í Krísuvík, við Löngufjörur á Snæfellsnesi, á Skeiðarársandi,
við Heklurætur og við Hnausapoll innan Friðlands að Fjallabaki. Hákon segir að þá hafi borist ábendingar villandi markaðsetningu hjá ferðaþjónustu fyrirtækjum. Þar sem að bílar eða buggybílar eru sýndir í utanvegarakstri og við erum að skoða mörg svoleiðis mál núna. Við köllum inn fyrirtækin til fundar jafnvel og svo skoðum við hvort að þetta séu kærumál. Samhliða auknum vinsældum fjallahjólreiða hafa ábendingar borist umhverfisstofnun illafarin svæði vegna þeirra. Hjólreiðar eru aðeins leiðar á göngustígum og á vegum. Nefndi sér dæmi á Grænahrygg í sumar þar sem að var hjóla niður Grænahrygg og skildi þetta sér för. Og það tók landur 12 klukkutíma að afmá þessu för og það atvik fór í kæruferli. Engin Róhingi hefur þegið boð stjórnvalda í Myanmar að snúa aftur heim eftir 2 ára útlegð. Hávær krafa að herinn í Myanmar axli ábyrgð á ofbeldisfullum aðgerðum gegn Róhingjum undanfarin ár. 2 ár eru í dag síðan herinn í Myanmar hóf aðgerðir gegn Róhingjum þar í landi. Aðgerðir sem síðar hefur verið líkt við þjóðernishreinsanir. 750.000 Róhingjar flýðu yfir til nágrannaríkisins Bangladesh og hafa hafst þar við í flóttamannabúðum. Rannsóknarnefnd á vegum Sameinuðu þjóðanna skilaði skýrslu í vikunni sem ber vitni gróft ofbeldi hersins á Róhingjum, ekki síst konum. This is almost their standard operating procedure to try to demoralize opponents to attack their civilians and particularly attack their women and as we found in this report also to attack men and transgender. So this situation is one that is finally being revealed. Stjórnvöld í Myanmar gáfu í vikunni 3000 flóttamönnum leyfi til að snúa aftur til landsins en enginn þeirra þáði boðið. Róhingjarnir telja öryggi sitt ekki tryggt, auk þess sem enginn hefur verið látin svara til saka fyrir aðgerðir gegn þeim. It is our fervent belief there will be no meaningful return of the Rohingya population, no sustainable and secure development in any of the ethnic regions of Myanmar, and no long-term peace unless there is accountability and transformation of the Burmese military. Because there's no domestic accountability, the UN Security Council should refer the situation in Myanmar to the International Criminal Court and impose a comprehensive sanctions in order to act on a full range of atrocious crime committed by the Myanmar military. Eftir mikla veðurblíðu á suðvesturhorninu í sumar fyrsta haustlægðin gengin á land með hvassviðri og töluverðri rigningu. Veðurstofan gaf út gula viðvörun fyrir höfuðborgarsvæðið, Faxaflóa, suður og suðausturland og miðhálendið í dag. Lögregla ráðleggur fólki að festa hluti sem geta farið af stað í rokinu og tilkynnt hefur verið að trampólín hafi tekist á loft í dag. Þá útivistar fólki og ökumönnum ráðlegt að fylgjast með veðurspám þar sem hætta á mjög snörpum vindkviðum við fjöll. Theodór, þetta voru haustlega myndir. Þetta það sem að koma skal? Nei, ekki endilega. Þessi hvellur, hann gengur nú bara niður tiltölulega fljótt núna í kvöld og nótt. En svona það sem býður okkar kannski votviðri aðeins út vikuna hér sunnan á Vestalands, það sem að hafa verið náttúrulega þurrkar undanfarin. Já, þú færði verið það betur veitna eftir. Gerið það. En aðgengi að hafrakvamma gljúfrum hefur verið stórbætt í sumar og einnig að heitum fossi í Laugavalladal skammt frá. Landeigandi segir að viðkvæmt svæðið beri ekki mikinn fjölda ferðamanna og aðgerðirnar eigi meðal annars að draga úr hættu á skemmtun. Í 150 km fjarlægð frá Egilsstöðum upp á Brúaröræfum hægt að beygja niður að Jökulsá á dal, þar sem hún kemur undan Kárahnjúkavirkjun. Stíflan hvílir í syðri enda gljúfranna en neðar virkjunin í hvarfi og þangað fara margir að skoða. Undanfarin ár hefur verið illfært að hafrakvamma og dimmugljúfrum fyrir stórgrýti, en eftir úrbætur í sumar nú orðið jeplingafært eftir slóðanum sem liggur að þessum miklu náttúruperlum. Þá hafa verið settar upp keðjur til að varna því að fólk fari sér að voða á gljúfur brúninni. Einnig hefur verið borið í moldarstiga niður að gljúfrunum, en þar hægt að skoða hella, bæði magnahelli og ekki síður dómhelli. Það eru landeigendur ásamt sveitarfélagi og ferðafélagi Fljótsdalshéraðs sem hafa bætt aðgengið með styrk frá framkvæmdasjóði ferðamannastaða. Vegbæturnar munu opna staðinn fyrir fleirum. Áður var þetta bara
fullt af stórgrýti og varasamt og með löppuðu bara alla leið þó það væri bílastæði á báðum endum. Svo hefum við verið að laga niðurgönguna hérna, setja í hana keðju og festa þetta hann eða en farið sinna ekki alveg að voða. Vestan við gljúfrin er vin í auðninni. Þetta er Laugavalladalur og þangað er líka orðið fært fyrir jepplinga. Ferðamenn eru búnir að finna þessa perlu sem sumir heimamenn hefðu helst viljað eiga fyrir sig. It's the best place I've seen before, Iceland. And here is a hot water fall. We don't have seen such things before, yes. We come from... very cold and windy and here is warm. Þarna verið að laga gamlan gangnamannakofa og þar verður afdrep. Áður óku ferðamenn yfir ána til að komast síðustu metrana í heitafossinn, en nú hefur vaðinu verið lokað, þar á að leggja og fara nýja göngubrú yfir ána. Hann var alltaf að labba inn 100 metra að náttúruperlum. Þeir eru enginn að því og svo geta maður staðið upp í fossinum og þegir sér á eftir. Þetta svona mjög sérstakt. Þetta ræður ekki við mikið. Og það alltaf sem endar með það, ef maður ganga ekki vel og keyra og aka utan merktra slóða, þá endar alltaf bara með takmörkunum og skömmtuðum inn á svæðið. Finnskir sérfræðingar eru bjartsýnir á að tekist hafa að bjarga fágætum finnskum laxastofni frá útrýmingum. Laxar af þessari tegund halda til í stærsta stöðuvatni Finnlands og ganga aldrei í sjó. Þessi laxategund heldur til í Sæma stöðuvatninu í suðausturhluta Finnlands, nálægt landamærunum að Rússlandi. Fyrir fáunum árum voru aðeins nokkur hundruð fiskar af þessari tegund lifandi, en með því að frjóka hrogðverja með sæði skildra laxategunda hefur tekist að fjölga verulega í stofninum. Nyt ollaan edetty siihen pisteeseen, että hanke on lähtenyt käyntiin ja Puulaan on tänään istutettu ensimmäisen kerran näitä tällaisia järvilohiristeymiä. Eli puolitoista vuotta sitten tai kaksi vuotta sitten ensimmäisen kerran risteytettiin Saimaan järvilohta niin tuohon Tenon loheen ja sitten Nevaljoen kantaa olevaan merilohen ja nyt niitä risteymiä meni sitten tänään Puulaan ja Nýju genin eru laxi í ánum Teno í Lapplandi og Neva í Rússlandi. Þessar tegundir eru náskildar laxinum í Saimaavatni. Þessum blendingum hefur einnig verið sleppt í Pajanne vatnið miðbygg Finnlands og þar hefur þeim vegnað vel. Kun Pajanteessa istutin 3 vuotta tätä järvilohja muutama vuosi sitten ja keskipaino oli noin 400-500 grammaa istutushetkellä, niin syksyllä suurimmat saavutti yli 3 kilon painon. Että kasvu on hurjaa, kun ne pääsee hyvän ravinnon makuun, niin kyllä kasvu on huikeita Päijänteen. Fulltrúi í skóla- og frístundaráði Reykjavíkurborgar segir meirihlutan einhuga að skoða að minnka framboð á dýraafurðum verulega í grunnskólum borgarinnar. Samtök grænkera hafa hvatt yfirvöld til að hætta að bjóða upp á dýraafurðir í skólum. Samtök grænkera á Íslandi sendu sveitarfélögum áskorun í vikunni að hætta alveg að bjóða dýraafurðir eða draga verulega úr framboði þeirra í mötuneytum skóla í ljósi hamfarahlýnunar. Samtökin segja að hægt verið að byrja á að bjóða upp á tvo valkosti og sína kolefnisspor máltíða, að hætta alveg að bjóða upp á dýraafurðir eða minnka framboð dýraafurða í skrefum. Samkvæmt matvæla og landbúnaðarstofnun Sameinuðu þjóðanna veldur kjöt og dýraafurðaframleiðsla 15% af allri losun gróðurhúsalofttegunda af mannavöldum. Það er nú mikilvægt að minnka kjötneyslu allstaðar en það er gott skref að byrja í skólum og það er kannski aðallega vegna hversu óumhverfisvænt er að framleiða kjöt og sem sagt að framleiða grænkara mat er mun umhverfisvænna heldur en kjötframleiðsla. Það er allan að margir foreldrar sem er að vilja gera sitt besta og vilja hafa börnin sín á veganfæði eða grænkarafæði og mæta þá oft einhverju mótspunni í kerfinu. Mér finnst alveg þess virði að skoða það og ég reyndar hæst ána með yfirlýsingu grænkera sem er bara mikil og góð hvatning og ég held að það sé skynsamlegt og ég held að það sé öllum ljóst að við þurfum að grípa til einhverja aðgerða. Við samþykktum matastefnu á síðasta kjörtímabili sem við erum að innleiða núna og svo erum við að fara að taka til endurskoðunar aðgerðaáætlun í loftslagsmálum og þar kemur þetta vel inn. Líf segir að maturinn hafi verið tekinn í gegn fyrir nokkrum árum og nú sé megin uppistaðan grænmeti, ávextir og mjólk. Þá sé miðað við að hafa fisk tvisvar í viku og kjöt einu sinni til tvisvar. Alltaf sé eitthvert framboð af grænmetisréttum. Hún segir einhug hjá meirihlutanum í Reykjavík að skoða það að minnka framboð dýraafurða verulega í grunnskólum borgarinnar. Það er auðvitað ekki nóg að hafa góða stefnu vegna þess að við þurfum að tryggja fjármunni til hennar og það er mikill einhugur í þessu meirihluta að minnsta kosti að skoða þessi mál heildstætt
og tryggja þá fjármunum til þess að innleiða sannarlega það sem við höfum samþykkt og gott fyrir menn og umhverfi. Flak Titanic eyðist nú hraðar en áður. Skipið sökk árið 1912 og með því fórust yfir 1500 manns. Flak Titanic hefur síðan lúrt á hafsbotni 600 km suður af Nýfundnalandi. Vísindamenn köfuðu nýverið niður að flakinu í fyrsta sinn í 14 ár og sáu þá að skipsskrokkurinn eyðist mun hraðar en áður. Tæring vegna sjávarseltu, djúpsjávar straumar og bakteríur sem nærast á málmi ráða þar mestu The future of the wreck is going to continue to deteriorate over time. It's a natural process. These are natural types of bacteria, so the reason that the deterioration process ends up being quite a bit faster. Og þá skulum við sjá hvað Kristjana Arnarsdóttir með í íþróttafréttum í kvöld. Spilað var í Pepsi Max deildum karla og kvenna í dag en tveimur leikjum var frestað vegna veðurs. Valur og Breiðablik halda sigurgöngu sinni áfram í úrvalsdeild kvenna. Englandsmeistarar Manchester City eru komnir upp í annað sæti ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta. Tottenham tapaði óvænt á heimavelli. Og sex slösuðust þegar eldingu laust niður í tré við 16. teiginn á lokamóti PGA mótaraðarinnar í golfi í gærkvöld. Baráttanum efsta sætið á mótinu harðnaði enn frekar í dag. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Ráðamenn G7-ríkjana sammæltust að bjóða fram aðstoð við að ráða niðurlögum skógarelda í Amazon á fundum sínum í dag. Utanríkisráðherra Írans mætti óvænt á fundarstaðinn í Frakklandi. Íslensk stjórnvöld ættu að tala skýrar gegn átökum á norðurslóðum, segir sagnfræðingur. Heræfingar hér á landi samræmist ekki friðaráherslum. Hann óttast að Ísland geti dregist inn í átök stórvelda. Meiri harka komin í samskipti mótmælenda og lögreglu í Hong Kong. 10 voru flutt á sjúkrahús eftir átök í gær og lögregla hefur beitt bæði táragasi og vatnsslöngum gegn mótmælendum. Veðurstofan vill vakta betur skriðuhættu víða land og hefur óskað eftir fjárveitingum til þess. Framkvæmdastjóri hjá stofnuninni segir heppni að enginn hafi orðið fyrir þeim stóru skriðum sem hafa fallið síðustu ár. Skóla- og frístundaráð Reykjavíkur ætlar að skoða að minnka framboð af dýra afurðum í grunnskólum borgarinnar. Samtök grænkera hvetja sveitarfélög til að draga úr eða hætta að bjóða upp á dýra afurðir í ljósi hamfara hlínunar. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á ruv.is. Segjum þetta gott að sinni og þökkum samfylgdina helgina. Verið sæl.